Hmo peb mus tua ib cov nas no, tua lawm ib tug me nyuam hlwb no thiab. Pliag zog peb coj mus ua noj seb qab li cas. Muab ua no ces yam muab qha no na, muab qha tav su mam li ua noj no na. Ntxim qab heev, tua kiag tau los ces los ntsaj thuav no na. Txhiab kiag ntxim qab tas tas li. Txhiab kiag ci kiag no daj rhuv. Xuas hnav tua na, nej twv tus loj loj sab tod tua dab tsi? Nej twv seb tua dab tsi na. Koj tsis muab qha siab saud ha. Ub, Hmoob toj siab ces noj heev tiag tiag li cov phooj ywg na. Nyob rau sab teb chaws Los Tsuas na ntawm no na. Nyob sab teb chaws Los Tsuas ces tseem tua nas tua noog noj na. Nag hmo mus ib hmo nkaus, ib hmo nkaus kaj ntug plaws mam los. Muab ua no kom qhuav ces muab nws qha na. Ces muaj vib thi ua noj qab sab plaws thiab yus tau noj tau ntev sab plaws na yom. Ces yus muab nws ntos na yom, muab nws tsuav tsuav mos mos ces muab nws kib rau ub rau no rau, rau qiav rau txuj lom rau ub rau no rau na. Ces koj muab kib kom siav dawb vog na yom, ces koj mam li ua muab coj mus tso rau ib qho twg na yom, tso rau lub poos los yog tso rau ib lub lauj kaub los yog na yom. Ces koj, thaum twg koj noj ces koj mam mus muab me ntsis los noj no na. Qhov ntawd yog ib qho ua rau noj ntev thiab paj yas tshaj plaws na. Tus loj loj tom no tus dab tsi na, nej twv seb tus dab tsi na. Yog leej twg twv tau no ces kuv mam li xa tuaj rau nws noj na. Nyob rau qhov twg los kuv xa tuaj rau nws na. Thaum nyob pem hav zoov mas nkees tiag tiag na, tab sis tua kiag tau cov no ces coj los ua ces qha cuag no ces ntxim qab tas tas li na. No ces xyov yog ci los xyov qha li na, tab sis ib pliag ces yog muab xuas li ntawd na. Muab xuas li ntawd noj ces thiaj li tsim nyog na. Noj ntev heev li, ib hnub ob hnub mam li tas na.